Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Та дыре шаерысьтымы эмъяськонниосын коронавирусэн висисьёслы 700 интыос дасямын. Нимысьтыз саклык нуны ваёно нылкышноослы. Удмуртиын 10-тӥ арзэ берыктон ужъёсъя вожвылъяськон ортче. Йылпумъянъёс лэсьтэмын конкурслэн кыкетӥ люкетэзлы. «Чеберай» марафонлэн полуфиналэз йылпумъяськиз. Интернет пыр куара сётыса быръемын 20-ез соос финалаз выжизы. Эшшо 10 адями коронавирусэн черлаз. Висьыны усизы Ижысь тямыс адями, куинез соос пӧлысь нырысетӥ больницаысь висисьёс но эмсузэр, Гракысь одӥг нылпи но Воткинскысь одӥг мурт. Со алигес Москваысь вуиз. Озьыен, висьыны усемъёслэн лыдзы 228 луиз. 28-эз бурмизы, тямысэз улонысь кошкизы. Туннэ улонысь кошкизы кык нылкышноос, огезлы 57 арес вал, мукетызлы 73. Кыксы но хронической висёнъёсын курадӟо вал. Вераны кулэ, та дыре 10 муртлэн висёнэз секытэн ортче на. Югдурез азьпалтыса ужпумъёс кутоно, шуиз Россия азьмурт Владимир Путин улосвыл кивалтӥсьёслы вазиськоназ. Та дыре шаерысьтымы эмъяськонниосын коронавирусэн висисьёслы 700 интыос дасямын. Нимысьтыз саклык нуны ваёно нылкышноослы но. Ижкарысь 5 номеро роддомын таяз арняысен ковид-19 вирусэн черлам яке висисьёсын кусып возем нылкышноосты интыяны кутскизы. Со понна юртэз туж ӝог, арня куспын кулэезъя тупатъязы. Сое эскериз Элькун тӧро. Татысь эмчиос верало, роддоме огдыре 60 нылкышноосты интыяны луоно. ИВЛ аппаратъёс котькуд койка бордын вань. Эмчиослы нош юри шлюз кылдытэмын, отын соос одӥг пол кутӥськись дӥськутсэс суто. Татын ужасьёслы Элькун тӧро кунокуаосын улыны ӵектӥз. Озьы роддомысь 10 эмчиос отчы интыяськизы ини. Картовка но бакча сиён будэтӥсьёслы субсидиос басьтон понна куриськонъёсты кутон йылпумъяське. Гуртоослы бусы ужъёссэс кутскытозь аванс чотын 80 процентсэ чаклам коньдонэз висъяны кулэ. Озьы картовка будэтӥсьёс гектар понна 7 сюрс манет, мукет бакча сиён мерттӥсьёс гектар понна 13 сюрс манет басьтозы. Пичи Пурга ёросысь «Надежда» гурт кооперативлы 800 сюрс манет вуыны кулэ. Со, конечно, туж умой учыр, что наконец-то кутскизы сётъяны. Со вот система должен луыны постоянная. Ми хотя бы за год раньше должны тодыны, кызьы условия луоз субсидирования на следующий год. Чтоб мед ми быгатом будэтыны тросгес или сортъёсыз, кудзэ субсидировать карозы, сойзэ мертыны. Милям вань отработанный сортъёс, гибридъёс. Нош со дыре каллен ке но азьланьтӥсько бусы ужъёс. Бусыосазы потӥзы ини 23 ёросъёс, кемалась ик ӧвӧл итӥськизы балезиноос, соос узъяны кутскизы. Нош Яр но Кез ёросъёсын бусыосазы тракторъёсы пырыны дась ӧвӧл на. Вавож палъёсын ӝынызэ ю бусыоссэс кизизы ини, соослэсь кӧнялы ке кылё Можга но Алнаш ёросъёс, отын ог 40 процентаз бусыосазы ю-тысь уськытэмын. Озьы 15 ёросъёс вазь вуись ю-нянь сяна етӥн, рапс, трос аръем турынъёс кизё. Мукетъёсыз бусыоссэс дасяло на. Та дырлы чакламлэн 12 процентэз ужъёс быдэстэмын, кылем арын та дыре 1 процентэз гинэ муос киземын вал. Удмуртиын 165 адямиез «Генеральная уборка» ӵектос улсын уже интыязы ини. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Ижкарысь 92 адямиез уже интыязы ини, нош оглом шоркарын 250 муртлы уж сётыны чаклало. Соосты нылпи площадкаосты, нюлэсъёсты чылкытатонэ кыско. Озьы ик дугдылон интыосты, кенеръёсты, сюрес пусъёсты, интывылъёсты тупато. Дорын пукон режим дыръя сяме пырем субботникъёсты радъяны лэземын ӧвӧл. Соин ужлы кулэяськись адямиосты утялтӥськыны ӵектэмын. Нырысь ик уже куто коронавирусъя югдурен сэрен ужзэс ыштэм адямиосты. Соосын огдырлы тупан кылъёс гожто. Тылпу потонэз алонъя кужмоятэм режим ялэм дырысен шаерамы 70 пол кӧс турын ӝуаны кутскылӥз. Со пумысен ог 30 адями кыл кутон улэ кыскемын. Таӵе учыръёс адями ачиз сэрен кылдо. Куартолэзь праздникъёс азьын шаерамы улӥсьёслы алонъёсын вазисько спасательёс. Ялэм режим дыръя уката но чакласькыны кулэ, тодэ вайыто соос. Озьы сутыны уг яра кӧс турынэз, ӝог кенжись жуг-жагез. Собере котькуд хозяйствоын вуэн бекче сылыны яке огнетушитель луыны кулэ. Праздникъёс дыръя спасательёс рейдъёсын поталозы, уже кутозы беспилотникъёслы но. Кулэлык вань: кылем арын, кылсярысь, кыкетӥ куартолэзе 50 пол тылпу потылӥз. Со пӧлысь 40 учыръёсын кӧс турын ӝуаз. Кылысь кылэ берыктӥсьёс ӧз луэ ке но, вераськон-гожъяськон кылзы узырмоз. Таӵе малпанэн Удмуртиын 10-тӥ арзэ ини «Перевод в поле многоязычия» вожвылъяськон ортче. Сое радъясьёс дышетонэз азинтонъя институт но йӧскалык лыдӟиськонни. Вожвылъяськонэ школаын но техникум-колледжъёсын дышетскись пиналъёс пырисько. Та нуналъёсы йылпумъянъёс лэсьтэмын конкурслэн кыкетӥ люкетэзлы. Ты лиса добрая. И асьмелэн ведь меӵак добрая кыл удмурт кылын эквивалентэз ӧвӧл. Туж тунсыко вал учкыны, кызьы нылпиос сое берыктӥллям. Ну, тросэз нылпиос, кызьы улонын асьмеос шуиськом, ӟеч шуыса, ӟеч сюлэмо, небыт сюлэмо шуыса берыктылӥллям. Андрей Клементьев уно аръёс ӵоже ини «Перевод в поле многоязычия» вожвылъяськонын дунъясь луэ. Туэ но со пыр 30-лэсь ятыр нылпиослэн ужъёссы ортчизы. Ӵапак сомында нылъёс но пиос текстъёсты удмурт кылэ берыктӥзы. Оглом вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз Удмуртиысь сяна Татарстанысь, Марий Элысь, Оренбург, Пермь, Екатеринбург, Нижний Новгород каръёсысь 160 пала ужъёс вуизы. Ӟуч текстъёс 20 пала кылъёсы берыктэмын вал. Удмуртэз сяна пор, бигер, коми-пермяк, япон. Тужгес но трос переводъёс вуизы англи кылъя, 60-лэсь трос, ну, кыкетӥ интыын мынэ удмурт кылэ берыктэмъёс, со 33 перевод. Тужгес но шуг вал дыр нылпиослы берыктыны, котьку но луэ, кушето сложной предложениосты. Жаляса верано луэ, арысь аре сыӵе буквальный перевод лэсьто. Туннэ нуналлы вожвылъяськонлэн кык люкетэзлы йылпумъянъёс лэсьтэмын ни. Вормисьёс пӧлысь одӥгез Алнаш ёросысь Тамара Ермакова. Басьтӥ мон переводитьтыны текст «Маяк и звёзды». Переводитьтон текстэз секыт ик ӧй вал но, куд-ог кылъёссэ юаны луи анаелэсь, кудъёссэ словарьысь учкыны. Нырысетӥ инты басьто шуыса малпанам ик ӧй вал. Ну, тодэме бере, мылкыды ик бурдъяськиз. Вожвылъяськон дышетонэз азинтонъя институтэн но йӧскалык лыдӟиськонниен радъяське. Конкурс куинь люкетъёслэсь. Нырысетӥ кыказ анай кылъёсысь ӟуче яке ӟучысь анай кылъёсы берыктоно ке вал, куинетӥез аспӧртэмлыкогес луыны кулэ. Сое ми нимаськом сыӵе онлайн-сессиос, куке вакчи дыр куспын, ог-кык час куспын, нылпиос берыктыны кулэ кунгож сьӧр вотэс памысь, ивор вотэс памысь кыӵе ке но иворъёсты. Вожвылъяськонэз радъясьёс верало: пиналъёс кылысь кылэ берыктӥсьёс ӧз луэ ке но, вераськон-гожъяськон кылзы узырмоз, чеберлыко литератураез анай кылъёсын лыдӟыны мылкыдзы ӝутскоз. Нош со валтӥсез. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Ижкарысь но Казаньысь бадӟым классъёсын дышетскисьёс пӧлын «Герои народа, герои страны» улосвыл куспо вожвылъяськон ортче. Соос гожтыны кулэ я ожмаськем, я фронт мышкын тыршем, озьы ик ож вакытэ вордӥськем но будэм, пӧртэм выжыысь потэм улосчиоссы сярысь эссе. Вормисьёс экскурсиен каръёсы поталозы. Пинал лётчикъёслэн школазы но пыриське та вожвылъяськонэ. Курсантъёсмы гожъязы ветеранъёсын бадӟым интервьюос. Нимысьтыз номинация школаослы но басьтозы трослыдо ужъёс лэземзы понна. Ужъёсты удмурт кылын но кутозы. Келяно ваньзэ 8-тӥ куартолэзёзь. Быдӟым Вормонлэн дано юбилеезлы Удмуртиысь архивъёс выль интернет-ресурс дасязы. Шаерысьтымы фронтовикъёслы сӥзем сайтазы вашкала туспуктэмъёсты, ужкагазъёсты, тодэ ваёнъёсын видеовозьматонъёсты интыязы. Азьвыл соос дискъёсын яке флешкаосын утисько вал, нош сайтэ интыям бере соосты вань тунсыкъяськисьёс учкыны быгатозы. Отын возьматэмын но верамын фронтэ ветлэм улосчиосмылэн ожмаськон сюрессы сярысь. Та дырозь соос элькунысьтымы 24 архивъёсын утиськизы. Табере 600-лэсь ятыр ужкагазъёс, 103 учыръёс, улон сюресъёс огазеямын. Архивын ужасьёс фондзэс йылтыны малпало. Со понна шаерамы улӥсьёслы чыжы-выжызы сярысь материалъёссэс келяны курыса вазисько. «Фронтовики Удмуртии» сайт 30-тӥ оштолэзе усьтӥськоз, ссылказэ архивъя службалэн сайтысьтыз шедьтыны луоз. Та нуналэз кема возьмазы, шуо инмарлы оскисьёс. Туннэ нуналысен черкъёс соослы выльысь ӧсъёссэс усьтӥзы. Ижкарысь Михайло-Архангельской соборын калыкез туннэ ӧжыт. Люкаськизы тужгес но оскисьёсыз гинэ. Ог кык арня талэсь азьло Элькун тӧро косэмъя черкъёсы но мечетьёсы ветлыны лэземын ӧй вал, со коронавирус вӧлмонэн герӟаськемын вал. Табере черкъёс нош ик ужаны кутскизы, но куронъёсты чакланы кулэ: маскаен лыктоно, адямиос кусып висэз возёно, киосты чылкытатӥсь суретэн пазяно. Йылпумъяськиз «Чеберай» марафонлэн полуфиналэз. 72 пыриськисьёс пӧлысь интернет пыр куара сётыса быръемын 20-ез. Соос вожвылъяськонлэн финалаз выжизы. Эгра ёросысь Алёна Перевозчикова понна Удмуртиысь сяна Саратов, Самара, Сургут, Москва но мукет каръёсысь но улосъёсысь СМС-куараос вуизы. Озьы со тужгес трос куара люказ — 650. Алёна уг ваты, вань тодмооссэ, эшъёссэ куара сётыны кыскиз. Сокем солэн вӧрбемез потэ вал, финалэ сюремез. Ма та сётӥз вообще мыным «Чеберай», мон малпасько, аслыд ачид оскон, аслэсьтыд быгатонлыктэ возьматон, раз нимыз но солэн «Чеберай», значит, тон луыны кулэ чебер но, йӧно, астэ ачид быгатыны кулэ возьматыны сцена вылын но. Нош Дэбес ёросысь Надежда Богатырёвалы финалэ потэмез шедьтэк шорысь луиз. Вераны кулэ, «Чеберай» вожвылъяськонэ Надежда 95-тӥ арын пыриськиз ни вал. Финалэ потыса куд-ог могӟетъёсын пумиськиз но, «Чеберайлэсь» короназэ басьтон понна ӧз ни нюръяськы. 20 ар ортчыса, туэ нош ик Дэбес ёросысь чеберайёс пӧлын вормисе потӥз. Туж тау потэ вераме котькудӥзлы, кин мон понна куаразэ сётӥз. Жаляса верано луэ, тодыны уг луы, кин со муртъёс, но тодэ, котькудӥ мон понна эшъёс луиды шуыса, и та вормонме мон тӥледын люкисько. Тӥляд но со вормонды. Финалэ потон понна чеберайёс куинь категориосъя нюръяськизы: 18-ысен 35 аресозь, 35-ысен 55-озь но 55 арестэсь бадӟым кышномуртъёс. Алнаш ёросысь Алевтина Тарасова куинетӥяз вожвылъяськиз. Финалэ потон понна та шумпресь кышномуртлы липет вылаз тубыса эктоно луиз. И со липет вылын эктэме мыным туж зол кужым сётӥз. Мон сыӵе позитив басьтӥ, туж мыным умой луиз. И мон малпасько, туж со юрттӥз ещё куара бичаны но. Туннэ тодмо ини вань 20 финалистъёслэн, чеберайёслэн нимъёссы. Али соослы лэсьтӥськозы видеороликъёс ас улонзы сярысь, гуртсы сярысь, калыксы сярысь, сям-йылолъёссы сярысь, пичи сыӵе видеосуредын отэ. Ваньзэ сое тыршомы интернет бамъёсамы возьматыны. Полуфиналэ потэм 72 чеберайёсты сӥзьыса нимысьтыз дасяло «Чеберай» журнал. Нош вормисьёсын пумиськомы шуркынмонэ, соку вожвылъяськонлэн финалэз ортчоз. Светлана Добрякова, «Иворъёс». «Шунды» огазеяськон клип лэсьтӥз. Егитъёс «Вечерний Ургант» программа понна Россиысь тодмо артистъёсын гожтэм возьматонзэс ас сяменызы лэсьтӥзы. Клип дорын пукон вакытэн герӟаськемын: кин ке гужем лагерьёсысь мӧзмемзэ возьматэ, кин ке вордӥськем нуналзэ одӥгназ пумита. Кырӟанъёслэсь кылъёссэ Анастасия Фомина гожтӥз, нош быдэстӥз «Бабаленин» удмурт рок-группалэн азьветлӥсез Кирилл Кириллов. Монтаж лэсьтӥз Владимир Миннегараев. Нырысь ик лэзьязы пиналъёс видеос, мар соос лэсьто, кызьы ужало, кин ке дышетске, кин ке ремонт лэсьтэ, кин ке экзаменъёслы дасяське. И татчы ик пыриськизы ӧнерчиосмы, кудъёсыз озьы ик «Шундыкаре» ветло: Надежда Касаткина, Гриша Григорьев, Анастасия Шумилова, Богдан Анфиногенов. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, пумиськом огдышем дыре.